Dwi'n falch iawn o'r cynllun mae'r bwrdd wedi rhoi ei gilydd efo'r prif weithredwr a'i dîm, ac mae o'n adlewyrchu'r optimistiaeth a'r uchelgais sydd gennym ni ar gyfer y cwmni. I fi, mae'r Cynllun Corfforaethol yn fap ffordd o'r hyn a hoffwn ei gyflawni dros y 5 mlynedd nesaf. Mae'n nodi'n targedau a nodau strategol ac yn egluro sut rydym yn bwriadu cyflawni rhain. Mae'r 5 thema sydd yn y cynllun yn gweithio gyda'i gilydd fyddai'n meddwl, sef twf, cynaliadwy, diogelwch, cymorth a gwasanaethau ardderchog. Ond wrach bod gwasanaethau ardderchog yn crynhoi y 5 efo'i gilydd, achos mae darparu cartrefi fforddiadwy ydy pwrpas newydd yn y pen draw. Bydd y cymunedau, da ni'n weithio yn nhw, yn mwy diogel ac yn mwy deniadol i fyw yn nhw. Ac wrth gwrs, fi gyda ni 600 o dai newydd, carbon neutral, a fydd gweddill yn stoc ni wedi cael ei dicarboneiddio. Dwi'n gallu uniaethu efo'r gwerthoedd mae'r bwrdd wedi ddewis ar gyfer y cynllun. Caredigrwydd, gonestrwydd, ffocws ar bobl ac yn y blaen. A dwi'n meddwl bod nhw'n amlygu hunain o'r bwrdd, a'r prif weithredwr, a'i dîm, a'r staff, a bod nhw'n gallu cael ei gweld gan y tenantiaid a'n partneriaid mewn Llywodraeth leol a Llywodraeth Cymru ac yn y cymunedau da ni'n gweithio yn nhw. I'r tenantiaid, mae'n ddogfen allan nhw gyfeirio ato fo i weld be gallen nhw ddisgwyl gan newydd a mesur ei lwyddiant yn erbyn y cynllun. O safbwynt personol, dwi'n teimlo bod newydd yn le tosturiol i weithio, sy'n wirioneddol yn cymryd teimladau a lles i staff a'i tenantiaid o ddifrif. Dwi'n teimlo bod hyn yn cael ei adlewyrchu yn y gwerthoedd a ddiwisiwyd fel y nodir yn y cynllun. Ymhen 5 mlynedd, dwi'n rhagweld y bydd newydd wedi cyrraedd y nodau a'r tegedau a nodir yn y Cynllun Corfforaethol. Yn ogystal â hyn, dwi'n teimlo y bydd newydd yn parhau i dyfu a gwella y ffordd y mae'n darparu gwasanaethau i'r tenantiaid. Dwi'n hyderus y bydd newydd wedi cyrraedd ei dargedau erbyn diwedd y cynllun yma, ac y bydd yn parhau yn un o gymdeithasau tai mwyaf uchel eu parch yng Nghymru.